aql-aɣ nerza-d s axxam n Nna Newwara n At Uberqay. Akken i wen-nniɣ, Nna Newwara d agerruj n teqbaylit, s teɣzi n tudert-is, ncallah. Ata tessewjad-aɣ-d ass-agi s leḥcawec-agi neɣ s yimɣan-agi akk d kra n tzegzawin neɣ n lxeḍra, akken ad aɣ-d-tawi ɣef tbuftatin n zik-nni. Akka xalti Newwara. Azul, lɛeslama-m. Tanemmirt imi d-terziḍ ɣur-i. Ad awen-d-xedmeɣ leḥwayeǧ-agi tiqdimin. Tiqdimin n ṣṣeḥ, n zik. D acu d-theggaḍ akk ihi d isufar a Nna Newwara? Aql-i heggaɣ-d lxeḍra n lexla n zik, ad xedmeɣ tiguftatin n temẓin n zik. D acu-tt akk lxeḍra-agi d-theggaḍ? Tagi d taɣeddiwt. Tagi d taɣeddiwt, ya. Taɣeddiwt. Tagi d tibidest n lexla. Axaṭer ad tt-tuɛuḍ, tibidest n lexla d tin n wexxam mačči kif kif. D acu? Tibidest n lexla d tarqaqt. Ad taɣeḍ tibidest n lexla, mačči am tinna n tḥanut, d tazurant, dagi. Tfehmeḍ? Tibidest n lexla dagi, mačči d tabebbaḍt-nni tazurant. Tibidest n lexla rqiqet. Xaṭer temɣi-d weḥd-s. I lbenna kif kif neɣ? Ah, tif-itt tagi. Tagi. Tagi mačči d nekkni i tt-yeẓẓan tagi, d Ṛebbi i tt-id... Weḥd-s i d-teffeɣ? Tettuɣal-d weḥd-s. Kul seggas tettemɣay-d weḥd-s. Sken-d kan taɣeddiwt-nni a Nna Newwara. Tagi d taɣeddiwt. Telha seksu dɣa, lɛali-tt mliḥ seksu. Seksu telha, tebrargint, ssexdamen-tt wiyaḍ même i leǧwaz. Ssewwayen-tt nettat d tbidest-agi. D lebqul-agi. Sken-d ziɣ lebqul-nni. Wagi neqqar-as lebqul. Wagi bninit daɣen mliḥ. Bninit, ttwaxdamen d leǧwaz, ttwaxdamen kullec. Lemraqi-agi akk iḥlulen n Leqbayel ḥemmlen ad sen-xedmen wigi. Ḥemmlen, wagi dagi nekkni ilaq wagi dagi ad tekki. Wagi d uẓu i netteẓẓu. Wagi netteẓẓu. Ur tteffɣen ara weḥd-sen. Ala, wagi kul seggas ad t-nezreɛ. Ad imɣi. Txeddmeḍ akka tafellaḥt kemm a Nna Newwara? Xeddmeɣ tafellaḥt, xeddmeɣ tibḥirt. Allah ibarek. Tteẓẓuɣ tibḥirt. Si tebḥirt-iw ayen i d-iwiɣ, wellah si tebḥirt-iw. Allah ibarek. Atni, wagi d lebqul, tagi d tibidest n lexla. Wagi bibras. Bibras, tagi bɣiɣ akk ad waliɣ, atan ihi bibras. Wagi d bibras. Anda-t weɣrum n bibras, anda-t seksu n yirden? Atan ass. Bibras. Ilaq ihi ad ɣ-txedmeḍ yiwwas aɣrum n bibras a Nna Newwara. Ad xedmeɣ, ma yehwa-yam azekka, ad nexdem aɣrum n bibras. Ha-t-ah. Ncallah. Ha-t-ah. Wagi akk d bibras. Wagi d bibras. Wagi. Yettcabi ɣer lebṣel. Yesɛa ajeǧǧig-agi. D'ailleurs, wagi akk ad tɛeqleḍ. Ad tɛeqleḍ belli yettak anzi ɣer lebṣel ufujil neɣ. Yettak anzi, mais mačči mliḥ. Mačči mliḥ, u iferr-is yettnaqlab akka ar daxel. Yettban s ujeǧǧig-agi, yettemɣay-d akk. I wagi weḥd-s i d-yettemɣay, neɣ? Deg udrar, i waquren. Alamma weḥd-s neɣ d uẓu? Ah, weḥd-s, haṭi lexla. Weḥd-s i d-yettemɣay. Wagi d iferrawen n ternast. Ternast. Tagi, ternast-agi tettak anzi ar ticcert. Akka. Tesɛa tibṣelt am ticcert. Iferrawen-is d ihrawanen. Hatni. Tagi d ternast. Ternast. Tagi qqaren-as ternast. Wagi d abeɛɛuq. D abeɛɛuq. D abeɛɛuq, nxeddem-it d tibrargin. D lɛali-t i lehlak, xeddmen-t. D yennayer xeddmen-t d ddwa. Setten tibrargin-is d yennayer. I wagi daɣen d uẓu neɣ? Ala. Wagi yettemɣay-d weḥd-s, iḥemmel anga yellan aɣalad. Anga yella weẓru, yella uɣalad, neɣ uruz n tzemmurt, neɣ uruz n teslent, yettemɣay-d dinna, d amellal. Wagi d amellal d azuran, axaṭer tura mazal lḥal cwiṭ. Ma terniḍ-as akka 15 n yum, ad t-id-tqelɛeḍ, dagi d azuran xir n wannect-agi. I wigi tura, a Nna Newwara, d acu nniḍen i yellan din? Wagi d lkesbar. Lkesbar. Ah, iwwiɣ-t-id si tebḥirt-iw. D amecṭuḥ-an, mazal meqqer ara mliḥ. Hatta lkesbar amecṭuḥ-an kan, mais rriḥa-is. Rriḥa-is teqwa. Ah, rriḥa-is teqwa. Axaṭer yesɛa leɣbar, yesɛa aman, yeswa aman n lbir. Ad kem-awiɣ ad d-ɛuḍ yiwwas. Ncallah. Ad nerzu ɣur-m, ḥemmleɣ yerna tizegzewt-agi, tafsut-agi deg lehna. Wagi d lkesbar. D lɛali. Tura ad ten-negzem. Wigi iraden akk tura yak, a Nna Newwara, tessardeḍ-ten? Ssardeɣ-ten, wenɛeɣ-ten, zwiɣ-ten, heggaɣ-ten akk qbel ad d-awḍeḍ, axaṭer amar ad nɛeṭṭel. Ḍeggreɣ lweqt-iw. Tura ha-ten-i, ad ten-gezmeɣ, ad ten-id-nexdem d tiguftatin n temẓin. Asmi wwiɣ yemma ar sbiṭar. Xedmeɣ yiwen ucewwiq, tura wissen ma zemreɣ ad t-id-seggmeɣ akka, neɣ ulac. Ɛreḍ ziɣ a Nna Newwara. Ttnekkareɣ ɣef lefjer d ṣṣbeḥ. Ma d adrar sseyyeḥ iɛessasen ddut yid-i. Ma aql-i bddeɣ i uṣeḥṣeḥ, d iṭij iqerreḥ abrid Lbwira tizi. Directeur xdem leṣlaḥ, ad xedmeɣ leṣlaḥ, sɛeddi-yaɣ aduṣi. Ṭṭbib mel-iyi-d ṣṣeḥ, yemma ma tenǧeḥ, ttxil-k i wudem n Ṛebbi. Ul yeḥzen tasa-w tejreḥ, tasa-w tejreḥ, ssaɛa tugi ad tɛeddi. Di ṣṣala ɣef umeṭreḥ, iẓri-w la yettḥessis, rrmel-inem nesteqsi. Tawwurt n lebluk teɣleq, ur tesɛi lejqaq, s lkud kan i tleddi. Yemma taɛzizt din teḍleq, leɛmer-is isewweq, leɣyub ay ihenni. Yak d lwaldin i d ṣṣeḥ, wi ten-yesɛan yerteḥ, iǧehd ufud i tikli. Mi ten-iwala ad yefreḥ, nessagmen leryaḥ, yettɣaḍ win ur ten-nesɛi. Inna Ṛebbi ɛzizen, Ṛebbi ɛzizen, seḥlu yak widak yaḍnen. Ṛebbi ɛzizen, Ṛebbi ɛzizen, ttɣaḍen wid meẓẓiyen. Aql-iyi deg sbiṭar, yak deg sbiṭar, sbiṭar-nni ddaw mayu. Tafremlit tebda asteqsi, mi tebda asteqsi, ṭṭbib ikateb irennu. Nettat tusa-d txeddamt, tusa-d txeddamt, tṣubb ur tḥemmu. Yemma ma swiɣ adif-is, tsebbel temẓi-s, ǧǧiɣ-tt deg uxxam tettru. Siḥ, siḥ, ay iẓri-w d sbiṭar i d axxam-iw. Am yeɛfu Rebbi a Nna Newwara, tewwiḍ-iyi akka, tayemmat, d acu yellan axir-is neɣ nnig-s, s teɣzi n tudert-nsent, ad yerḥem Rebbi akk tid yemmuten, ncallah d acewwiq s wazal-is, am yeɛfu Rebbi, yeɛfu i lwaldin-im. Nna Newwara, i wagi fi tgezzmeḍ akka isem-is? Wagi neqqar-as taqermet. Wagi ngezzem fell-as lxeḍra, nxeddem timeqranin kter n tigi aksum. Amack-it, yettban-d n ṣṣeḥ neɣ ala? Si zik, d wagi i xeddmen medden, ɛni ɣef tencirt i xeddmen zik. Acku d wagi i yelhan yerna, yak? D wagi, nekkni nesɛa yiwet d tameqqrant mliḥ, nxeddem lɛid yes, nxeddem akk aksum ma yella meqqer uksum-nni neɣ uzelluf-nni. Tagi nxeddem fell-as lxeḍra-agi. Kan akka, lxeḍra-agi. Anwa? D wagi tessexdameḍ, ur tessexdameḍ ara akk tancirt-nni? Wagi ssexdameɣ nekkini d tamɣart. Nekk wagi ssexdameɣ xaṭer d tamɣart, ur d-ufiɣ ara wagi, wagi i d-ufiɣ. Wagi dagi mi ara kemmleɣ. Tanemmirt a Nna Newwara. D acu txeddmeḍ ihi tura? Tura gezmeɣ ticcert-agi s ddzeɛ. Ad tt-rnuɣ i lxeḍra-agi. Wagi d ibawen. Rniɣ-asen taxsayt tazeggaɣt d lebṣel. D lebṣel, i winna leḥcawec-nni akk n zgelli. Leḥcawec-nni zegzawen. Akked tiskert-nni neɣ ticcert ad tt-ddzeɣ. Ticcert ad tt-ddzeɣ akka di temharast-agi ad tt-rnuɣ. Ad twaliɣ a Nna Newwara tamehrast dihin d tameqqrant annect-ilatt, n wacu-tt? Wihin d amehraz, yewwi-t-id mmi-s i Ḥasi Mesɛud. Wihin xeddmen deg-s rfis. Zbiṭi-nni neɣ? Ifelfel, qqaren-as zbiṭi. Setten-t-id daxel umehraz-nni. D aqerḥan, yak? D aqerḥan. Yella melmi t-txedmeḍ? Nekkini ur t-xdimeɣ ara, ma d lmakla ččiɣ. Yelha. Axaṭer ruḥeɣ ɣer ṣṣeḥra, yelha. Yelha, d abnin ama lewɛer iwɛer. Ilaq ad ɣ-t-id-txedmeḍ yiwwas. Wigad xeddmen régime ur setten ara. Dɣa, ma d wigad yessetten ifelfel, lɛali. Qqaren-as zbiṭi, dehnen daxel, ččen daxel. Tura ad teddzeḍ ihi ticcert-nni, mbeɛd ad tegreḍ akkit lxeḍra-nni, yak? Ad ddzeɣ ticcert-agi. Cukkeɣ rekmen-d waman a Nna Newwara. Akka terkim, tura ad nger lemleḥ. Hata, amezwaru. Ad s-nernu ifelfel. Hata, ifelfel n tmurt. Ifelfel-nni amecṭuḥ-nni i nxeddem. D asehlan, yak? D asehlan, nxeddem aweɛṛan, ma yif-it wagi n tebḥirt, lbenna. D wagi ḥemmleɣ ad s-ččeɣ, ur setteɣ ara asehlan-nni. Lhaki wala ci mecṭuḥ. Nekkini lhar d wagi setteɣ. Lbenna, ttabaɛeɣ-t-id si tebḥirt. Ifelfel yettma daymen d amezwaru akken ur tettimlul ara lmerqa-nni. Kama deg-sen waman. Mi greɣ ifelfel, iman ad greɣ aksum. Kullec. Iman ad greɣ qbel lxeḍra-nni, iman ad rnuɣ aksum-nni. D aneggaru. Ani lmerqa-nni tqeɛɛed, ad yekcem uksum-nni, ad yibnin. Mačči d aksum azeggaɣ, axaṭer txeṣṣer. Wagi meɛna nwala tagi Leqbayel, učči Leqbayel ur s-xeddmen ara akk aksum, yak? Zik ur s-xeddment ara aksum. Ur sɛin ara aksum. Tura xeddmen-as ayaziḍ, xeddmen-as. Sɛun, Nadiya, sɛun tisekrin, ttṣeggiden. Ṭṭfen-d iwtal. Xeddmen-ten i lmwakel-agi? Xeddmen-d, ala. Mačči wigi. Xeddmen-ten i seksu. Seksu kan. Tin imi sɛan kan cwiṭ n uksum d seksu. Yettma kul tameddit zik. Seksu zik kul tameddit. Win temẓin, win n smid. Kul d seksu belluḍ, seksu n wudem, aqecquc. Seksu ɛziz ar Leqbayel. Seksu n yirden, awan. Lferḥ d win, lqerḥ d win, neɣ ala a Nna Newwara? Seksu n yirden d win n temẓin, ayen d-yeffɣen kan di lqaɛa d win i setten. Tura wagi dagi d ibawen, d texsayt tazeggaɣt d lebṣel. Atan ihi, nerra-d ar tebḥirt, akken ad ɣ-d-tekkes Nna Newwara, d acu-tt tagi? Wagi d meḥriruc. Win yebɣan aqerḥan, ad d-yekkes tagi, ad tt-yexdem. Almi d ass-agi tent-walaɣ kan akka. Nekkini ttekkseɣ-t-id, ma bɣiɣ ad ččeɣ nekkini weḥd-i, ad d-kkseɣ wagi ad xedmeɣ. D tiqerḥanin, yak? D tiqerḥanin. D tigi ara tegreḍ tura? Tigi tagi ara greɣ, anti. Hatta. Anti greɣ i umɛic-ihin. D acu ad txedmeḍ a Nna Newwara? Tura ad sifeɣ aberna-agi, ad ɛerkeɣ tibuftatin-agi, simi ara d-terkem teqsult-agi, tanegreɣ-as lxeḍra, mazal ur d-terkim ara. Simi ara tent-id-ggweɣ, ad tent-id-gezmeɣ, lxeḍra-nni ad tt-akk, axaṭer ttaẓayent teqsult mi d-terkem. Tettaṭṭaf après lḥamu, yak? Mi d-terkem sens-as ad ikemmel weḥd-s. Ad ikemmel weḥd-s. I tfelflin-nni alma yerkem ad asent-tegreḍ? Tura tifelflin-nni ad asent-greɣ, ticelbuḥt-nni. I tura ini-aɣ-d amek ara txedmeḍ akka tibuftatin-agi? Tura ttɛerkiɣ aɣerbal-agi, zik-nni aɣerbal-agi. D aɣerbal, neqqar-as aɣerbal aɣeggad. Zik, xeddmen aglim, xeddmen aglim yeɣman lɛali, ad t-xedmen am tezrut-agi. Ad t-gezmen, ad t-ẓḍen d aɣerbal. Ad t-ẓḍen, dagi ad s-wten akka tamsilt, ad t-xiḍen. Kan akken s uɣeggad-nni, yetteffeɣ-d aɣerbal aɣeggad aleggaɣ lɛali. Wellah ar nableɣ yes, ufiɣ-t-id, ufiɣ-t-id nekk, leḥqeɣ-d aɣerbal aɣeggad. Leɛwam-agi yuɣal d uzzal lwesṭa d ttehma, ma yeɛṭa ad iṣedded. Zik-nni akken d aɣeggad i netta i nfettel seksu. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ mačči d wagi i yellan zik? Beddlen akkit. Mačči d wagi i d-ufiɣ. Ufiɣ-d aɣerbal aɣeggad. Tura kulci ibeddel. Zik d aɣerbal aɣeggad akk i ssexdamen medden akk. Xeddment, wehmeɣ amek ẓeṭṭen, yeɛni ur d-ufiɣ ara amek ẓeṭṭen nekkini. Mi iɣerban, ffɣen-d aɣerbal ɣer wadeg n ssafen. I uwren-nni, a Nna Newwara, n wacu-t? Awren-agi n temẓin. Wagi d awren n temẓin, weḥd-s. D timẓin weḥd-s. Timẓin, win yebɣan ssmid ad ixdem ssmid. Kif kif i ten-txeddmem, yak? Ah, kif kif. Mais ssmid ilaq ad rqiqent mliḥ, akkagi. Timẓin ur necliɛ ara. Nxeddem-itent d tizuranin cwiṭ. Akken ad rekment. D aya. D aya. Sehlent ziɣ maḍi. Ur sehilent ara. Lecɣal akk n Leqbayel weɛren. Ssexdamen afus. Ssexdamen tazmert. Iqbayliyen msakit. Nḥafen. Iqbayliyen iweɛer ccɣel-nsen di lexla, iweɛer deg uxxam. Ma d lehhu yelha, lqut n nature n ṣṣeḥ. Yettibnin yerna. Yettibnin yerna yenfeɛ lɛebd. Ma d weɛra iweɛren ad d-yal. Teqqareḍ la yeshel ccɣel n zik. Ad s-xedmeɣ akka cwiṭ n wewren. Ah, akken ur tettenṭaḍ ara. Akken ur tettenṭaḍ ara. Cwiṭ kan. Xaṭer ma tṣeḥḥa aṭas ur yelhu ara. I kemm s ufus daɣen i tettaḍruḍ? Ala, xeddmeɣ arulu. Arulu n usɣar ur yesɛi ṣṣdad, ur yesɛi. Arulu n usɣar ur yesɛi ṣṣdad. Wagi normal, ma tessexdmeḍ ur tesɛiḍ, ur tettḍurru ara. Ur tettagadeḍ ara. Ah, jamais ad tḍurru wagi. Leḥwayeǧ akk yexdem ufus, diri ṣṣdad, diri ṣṣdad. Lhant, diri ṣṣdad. Zik, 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 ttewwan kan medden s ufus. Ur ttewwan ara. Ur ssexdamen ara akk arulu-agi zik? Ah, jamais, ur nessexdam ara, wellah ma nessen-it. Ar deg sebɛa, tmanya tɛerḍatin n weɣrum, s ufus akk i sent-nessader. I kemm amek tura twulfeḍ arulu-agi, tiyaḍ wulfent ara s ufus daymen ar tura? Nekk d ddeqs ayagi. Tekkseḍ afus-nni. Nekk nulfa-d kan urulu. Teddiḍ yid-s. Ah, ayen nniḍen akk teṭṭfeḍ deg-s, wagi tserrḥeḍ-as. Wagi, amer n jjaǧ neɣ ayen balak, ussan, imi d lesɣar. Normal yelha. Ah, asɣar, yettɛawan yerna, yettɛawan. Nulfa-d kan ad xedmeɣ. Nekkini. Xaṭer zik ad d-yessufeɣ ara aṭas n lecɣal i yesɛiɣ. Ad ttɣimiɣ kan di teḥbalt n weɣrum. Yerna tteffɣeɣ-d ur teḍbiɛ ara mliḥ, anda ilaq kan ṣṣeḥ. Wagi tteddu lebɣi. Ayɣer zik nessewway-it deg yesɣaren, aɣrum-nni. Nessewway-it deg yesɣaren, deg imsisker ideqqi. Nessewway-it deg imsisker ideqqi, ur ttban ara leɛyub-is. Ad tetteggeḍ, ad tqelbeḍ aɣrum-nni, ma tettɛerkeḍ tayeḍ. Ad teggeḍ aɣrum, ad tesɣerpayeḍ aɣrum-nni, ad tɛerkeḍ tayeḍ. Mačči am tura. Tura ɣas tekkaẓ tencirt, ɣas tekkaẓ tencirt, ṣafi ma tessadareḍ s ufus. Ttban-d leɛyub-nni, anga tessadareḍ akkenni, ur d-yettewwa ara mliḥ. Anga teǧǧiḍ akken cwiṭ afus-ik, ad d-icaṛ. Ṣafi ilaq ad iḍbeɛ mliḥ. Muqel amek yetteddu lebɣi tura winna akken imir. Ṣafi ilaq. Ilaq ad tḍebɛeḍ akkenni ad iwenneɛ tiwwit. Akka, d tidet. Nekkni ufus ad yetteggim ad yessewway, ad nekk sebɛa, tmanya n ṭaɣatin n weɣrum, ur nettagad ara. I tura acu as-txedmeḍ a Nna Newwara? Ad s-xedmeɣ kan cwiṭ, s umesrek ad yeddu mliḥ. Tura tagi, ma ihwa-yam, ad s-txedmeḍ asemsel di tlemmast-agi yakk. Ad tt-id-tqelbeḍ akka. Ad s-tɛiwdeḍ akka. Mi nekk ala. Amek ad s-txedmeḍ? Nekk ad tt-gezmeɣ kan akka. Ur s-xeddmeɣ ara akk wigi. Nekkni axaṭer ayen iɛeddan, nettpelgi-tt aṭas. Ad s-nexdem asemsel, ad s-npelgi, ad s-nexdem asemsel, ad s-npelgi. Teffeɣ-d terqiqin, yerna tessishil i ugzam. Tusemma mi tekkaḍ yal tikkelt s lmus aṭas ara d-igezmen. Nekkini xedmeɣ kan akka. Kan ad tt-gezmeɣ. Hata. Theggaḍ-d lmus? Illa. Ata tebda tettraḥ-d a Nna Newwara. Ah, ha-tt-a tura. Ad s-neg tigad-agi tura. I tekkseḍ akkenni? Hata, tura tigi ad tt-greɣ ur tt-gezzmeɣ ara. Imir-nni win yebɣan ad weɛrent mliḥ, ad tent-yexdem wayeḍ-nni. Ala. Wagi igzem, wagi d ifelfel-nni n tmurt amecṭuḥ igzem. D aweɛran ula d winna. D aweɛran, mačči mliḥ am tigad-ihin. Mačči mliḥ. Mačči am tigad-ihin, tigad-ihin zemrent i yiman-nsent. Ha-tt-a, ha-tt-a. Tessurt ha-tt-a. Ha-tt-a. Ack-itt. Sken-aɣ-d ziɣ a Nna Newwara amek ara tt-tgezmeḍ. Ha-tt-a, ha-tt gezmeɣ. Neɣ am nekk ur tt-spelliɣ ara. Ad tt-gezmeɣ kan akkagi. Wiyaḍ qqaren-as tagzart ujenwi. Kul yiwen, taqbaylit mačči d tamerkantit. Aṭas i tesɛa, neɣ taqbaylit neɣ truḥ-aɣ akk, ad tt-nettḥawac d aḥiwec. Ur neẓri tameslayt-agi nhedder akka, awal-nneɣ, awal mačči nneɣ. Ɛni ɣas d taqbaylit i nhedder? Nessexlaḍ ciṭṭaḥ. Nessexlaḍ axaṭer aṭas n leɛwam aya deg wasmi truḥ. Mačči d cwiṭ. D lawan ad tt-id-negmer tura. Ncallah. Tura kunemti s tigad-agi yeɣran ad tgemremt, ma nekkni wellah nettu ula d taqdimt-nni. Ala, neḥwaǧ imɣaren d lbaraka, yerna ṭṭfen di teqbaylit. Kunemti tura teɣramt, tfehmemt, ad tnadimt-d. Atan ansi d-nettawi ar ɣur-wen, a Nna Newwara. Tura yella wayen ad d-tawim, yella wayen ur neɣri ara. Ih. Nniɣ-as ur d-ɛeddaɣ deg uɣerbaz, ur nemlal nekk d yimru. Ttezzin kan deg wallaɣ-iw, mačči d yiwen ad as-yecfu. Yella win ara d-nini, yella win ara nettu. Asefru mu iqeɛɛed lsas, yettban amek ara yekfu. Nekk ttaǧǧaɣ-as deg imeslayen, yerna taggara yelha. Am yeɛfu Rebbi a Nna Newwara. Ma ur nekcim ara lakul, am d-iniɣ d ameɣbun. Akka. Yenna-d, yebḍa lɛebd. Ayɣer lɛebd? Atan, Allah ibarek, myal ccɣel txeddmeḍ kif kif. Ala, ala, ffɣeɣ, axaṭer nekk ffɣeɣ. Ffɣeɣ, ruḥeɣ ɣer Kanada, ttruḥuɣ ar Tunes, ruḥeɣ ar ṣṣeḥra, ruḥeɣ ufiɣ xuṣṣeɣ imi ur ɣriɣ ara. Iɣaḍ-ikem lḥal. Iɣaḍ-iyi lḥal. Ilaq ad issineɣ. Atan tura, lḥemdullah, arraw-im akk ɣran. Arraw-iw ɣran, ma ur yettaken ara allen-nsen akked wallaɣ-nsen. D tidet. Wallaɣ-iw kan i ttedduɣ. Am yeɛfu Rebbi, d tidet. Ma yi-d-steqsin di Kanada, d acu-t wagi, amek txedmeḍ wagi, ur ssineɣ ara ad sen-d-rreɣ. Après ad d-jebdeɣ islit-iw neɣ yelli neɣ as-iniɣ, sfehmemt-iyi-d akka ziɣ d acu d-qqaren. Yettɣaḍ-ikem lḥal imi ur Ɛǧeb-asen usaru, teɛǧeb-asen tqendurt n Leqbayel. Ay tecbeḥ teqbaylit. Nekkini, la d-giɣ, am d-iniɣ ṣṣeḥ, ay ddiɣ akk. Lsiɣ-tt i Niagara, lsiɣ-tt i Toronto, lsiɣ-tt i Ottawa, lsiɣ-tt i Québec, lsiɣ-tt i Saint-Hyacinthe, lsiɣ-tt di Montréal, anga ay ddiɣ. Lakul aẓar iban, as-fkeɣ azul d ameqqran. Di Kanada, yak? Di Kanada, di Québec. Lakul aẓar yellan di Québec, ttruḥuɣ ɣur-s. Ḥeṭṭreɣ akk i warrac mi qqaren. Qqaren tamaziɣt di Kanada, yak? Qqaren tamaziɣt di lakul aẓar, tella lakul-ines di Montréal, yella deg Ottawa, arraw qqaren. Iberraniyen ḥemmlen, qqaren tamaziɣt, dagi ttagin-tt, a Nna Newwara, ad twehmeḍ. Neɣ Nadya, am d-iniɣ, mačči d lɛibad i ɣ-ikksen ayla-nneɣ. D nekkni. Ayla-nneɣ nekkni t-iḍeggren, lukan nella afus deg ufus. Tixsi d idammen-is i tt-yenɣan. Lukan nella afus deg ufus, Lezzayer ur tt-ikeččem ssus. Ayɣer nḥus, d nnif d tagmat i nxuṣ. Am yeɛfu Rebbi a Nna Newwara. Tixsi d idammen-is i tt-yenɣan. Ih, wellah ar d tiberraniyin, d timarikanin, d tikanadyanin, kullec yella din, les Italiens llan, kullec yella. Ḥemmlen wigad-nni, ḥemmlen idelsan. Teɛǧab-asen. Txeddmem tigad-agi. Ih, ur ssineɣ ara ad sen-sfehmeɣ. Nekkni dagi llan widak yettsetḥin yes-sent. Nekkini am d-iniɣ, l'avion, s tqendurt n Leqbayel, tesfift, tsemsemt-iw lfeṭṭa, rekbeɣ l'avion. Allah ibarek. Ihenni-kem, tura aql-i ruḥeɣ, mačči yiwet tikkelt i ruḥeɣ, yernu ma ruḥeɣ ttɛeṭṭileɣ, ɣer 6 wagguren ttɣimiɣ. Kan lweqt yakk lɛali n uẓɣal, dinna. Din i ttiliɣ. Mais jamais ad kkseɣ taqendurt-iw, jamais di l'avion, jamais ad kkseɣ wanga. Tagi d ayla-nneɣ, d ayen nesɛa d ayla-nneɣ, d ayen nesɛa d ayla-nneɣ. Ttruɣ lɛibad, mačči n dinna, ttlusun llebsa, ur zmireɣ akk amek ad d-iniɣ, ur ttsetḥin ara yes. Ttlusun-tt. D ayla-nsen, ayɣer? Llebsa-nneɣ tecbeḥ. Tecbeḥ, d ṣṣeḥ. Tecbeḥ, jamais ttsetḥiɣ yes. Ttlusuɣ-tt, ur ttsetḥiɣ yes waya. Jamais. D acu aɣ-icebbḥen nnig taqendurt-agi n Leqbayel? Aẓar-nni, xedmen yakk les photos, i winna, nruḥ nḥewwes akk s ijardin-nni dinna, mi ara kksen lfakiyya, ad kksen ayen kksen, wa ad ǧǧen i leɛbad, ad t-awin baṭel. Nettruḥu nettawi-d lefriz, nettawi-d akk, ttarriḥ nehwa f yiman-im, baṭel. Nehwa ma ččaṭ ṭumubil. Nettruḥu, nettlusu taqendurt n Leqbayel, teɛǧeb-asen mliḥ, seqsayen-iyi-d mliḥ fell-as, setḥaɣ ara yes, jamais. Jamais setḥaɣ yes. Ya, amerḍil, a Nna Newwara, qrib d amerḍil, yella kra i tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ akka ɣef umerḍil-agi, neɣ? Ay, amerḍil tura, ass-nni ad taɛreḍ, ixṣer akk ddunit ikemmel. Ad iwet waḍu, ad iwet, tuɣal-d akk lehwa, adfel. Ad iwet wadfel, ad ineɣ taɣaṭ-nni, yerḍel-d. Yiwwas. Ttberkaɣ mi fuṛeɣ, rḍel-iyi yiwwas d areṭṭal. Ad nɣeɣ. Ad nɣeɣ meɛza, ad rreɣ aqerruy-is di nnar, ijeɣdan-is ɣef ṣṣɣar. D acu-tt teḥkayt-nsen? Amek akken tura, Fuṛa, yennayer yeffeɣ waqila ur yexdim acemma, iɛuyer-it. Yenna-yas teẓka ɛemmi yennayer. Teffɣeḍ ur texdimeḍ ara. Après iḥellel Fuṛa, yenna-yas rḍel-iyi yiwwas d areṭṭal. Ad nɣeɣ lmeɛza, ad rreɣ aqerruy-is di nnar, ijeɣdan-is ɣef ṣṣɣar. Umbeɛd yuɣal-d ass-nni, ass aneggaru ihi, 31, yak? Seg yennayer n Leqbayel. Rnu-d, ireṭṭel-d winna. Ireṭṭel-d yiwwas, ɣef annect-agi d-qqaren zeɛma Fuṛar. Yerḍel winna, ad yerḍel, ad yerḍel. Axaṭer-nni tluqeb-it. Obligé. Mana tura ad iɛeddi. Ad s-terreḍ taseksut. Ad s-nerr taseksut. Ad s-nger tawurtatin-agi, ad furrent. Axaṭer mi ara tent-pliyiɣ, sɛant awren. Anda qqan ṣṣifeḍ, ad d-yeɣli akk uwren-nni. Imi nekkini ala, nekk akken t-ḥemmleɣ. Kul yiwen amek yettnawi, kul yiwen amek ixeddem. Akkagi. Henti ad furrent. Ad tent-nger imir-nni taqessult. Ha-tt-an ihi, d tagi umi qqaren tagezzart ujenwi, neɣ tibuftatin i s-neqqar nekkni di tama-yagi-nneɣ. Tibuftatin n temẓin. A Nna Newwara, ɣas akken tettruḥuḍ ar Kanada, ar Montréal, ur teǧǧiḍ amkan di ddunit, meɛna atan tḥemmleḍ ad teqqimeḍ ɣef, isem-is win i ɣef teqqimeḍ akken? Wagi isem-is abeṭṭan. Abeṭṭan. Wagi ma teqqimeḍ fell-as d aleggɣan, d lɛali-t. Uma yessexṣar taqendurt, ma tweɛfeḍ, tesɛiḍ iɣessan, nekkni atan aksum yekfa, iɣessan i yellan. D tabeṭṭant kan i ɣ-ilaqen. Tabeṭṭant-agi n temɣarin. S izimer, yak, amek akken ad tt-id-kksen deg izimer, umbeɛd amek i tt-txeddmem? Ad tt-id-kkseɣ deg izimer, ad s-xedmeɣ lemleḥ. Ad tirid qbel, neɣ ad tirid? Ala, ad d-kkseɣ imir deg izimer. Ad s-xedmeɣ lemleḥ, ad s-rnuɣ ummu. Ad tt-ḥukkeɣ, ad tt-ḥukkeɣ, ad tt-serseɣ. Ad tt-fesreɣ, ad teqqar. Ad teqqar alamma d asmi yehwa, ad t-id-ddmeɣ, ad ssirdeɣ. Ssirdeɣ akk, ad wenɛeɣ, ad wenɛeɣ, ma bɣiɣ ad s-cemṭeɣ akka cwiṭ n zzit, akka ad yelwa, ma bɣiɣ fiḥel tura fiḥel. Timɣarin zik fell-as akk i ttɣimint, yak? Zik a yelli, ulac axxam n Leqbayel ur t-nesɛi wara. Ttessunt, ttɣimint fell-as, zik ulac. Tagi d ugertil, yak? Tura nekk sɛiɣ waḥed rebɛa neɣ xemsa. Nniɣ-am tagi d ugertil. Agertil n lḥelfa. Winna ad ɣ-d-tawiḍ awal fell-as daɣen. Acḥal tagi ur t-walaɣ ara. Nekkini belha sɛiɣ. Eh bien, ihi, acḥal tagi ur walaɣ ara agertil. Belha sɛiɣ agertil-agi, d ṣṣeḥ aṭas ur t-nesɛi ara tura. Mi nekkini mačči zik i t-id-ẓḍant, tusemma, mazal yeɛyi. Mazal-it ur yeɛyi. Ihi, ass-agi nwala agertil. Acḥal ayagi ur t-walaɣ a Nna Newwara. Yella belha yella ugertil. Nekkini, anda iniɣ agertil ur ẓḍiɣ ara. Nezdeɣ di tmurt, tamurt-agi nesɛa yakan nekkni akkin i At Menṣur. I nesɛa tamurt qqaren-as Adrar Seggar. Tesɛa tayda, tesɛa lḥelfa, tesɛa cciḥ, tesɛa zimba, tesɛa madaɣ, tesɛa taselɣa, tesɛa akk wigi dagi deg-s i d-ttemɣayen tamurt n tayda, wigi dagi akk i d-yettemɣayen dinna. Mbeɛd nettekkes-d lḥelfa-yagi. Wigi akk ur ɣ-ten-id-tessekneḍ, umbeɛd a Nna Newwara ur ten-ssineɣ ara akk wigi. Nettekkes-d lḥelfa-yagi, nekki ẓeṭṭeɣ tiḍellaɛin, ẓeṭṭeɣ leḍbaq, ẓeṭṭen akk medden, yeɛni mačči nekkini kan. Tizziwin-iw akk ẓeṭṭent leḍbaq, ẓeṭṭent tiḍellaɛin, ẓeṭṭent lḥelfa-nni. Mi tigi daɣen llant tigad yellan dinna deg udrar Seggan-nni, ẓeṭṭent tigertil-agi. Qqaren-asent Sud Belqasi Muḥend. Tella xalti dinna, qqaren-as xalti Lwiza, tella Taseɛdit, tessneḍ Taseɛdit, yemma-s n Ferruǧa. Taseɛdit, tin yemmuten akken umayna. Tinna, yemma-s n Ferruǧa, Taseɛdit-nneɣ. Ẓeṭṭent. Ẓeṭṭent tigertil-agi. Ar tura xeddment? Wihna nenti tiẓḍa. Ar tura xeddment? Tura msakit ǧǧant-d ar les ṭwal. Dayen. Tidak-agi zedɣent tura rebḥent, meɛna ɣas ma muqlent tigertil. Dayen. Ihi nekk ɛziz ɣur-i, bɣiɣ ad t-waliɣ. Bɣiɣ ad t-waliɣ. Ẓeṭṭent, zemrent ad ẓeṭṭent, ma tekmandiḍ-asent-tt. Amek ad ẓeṭṭent? Ẓeṭṭent. Ẓeṭṭent-tt. Yella iznuzun-ten deg tessunt-ten nitni, ma yella win setḥan as-fkent, ma d aẓeṭṭa ẓeṭṭent-tt am dinna ɣer ṣṣeḥ. Yewɛer uẓeṭṭa-is neɣ nekkini ur ẓḍiɣ ara xaṭer yeshel. Yeshel. Ad tellmeḍ tizukar, après tuɣal am-t-id-sneɛteɣ. Ad teẓḍeḍ tizukar, ad tegreḍ fell-as, af ifeggagen. Ggarent s ifeggagen. Ifeggagen ad ẓeṭṭent am uẓeṭṭa. Kif kif. Atan qrib ad tessaliḍ waqila. Ah, qrib, xaṭer kkreɣ ara win ur zmireɣ. Yettmazal kan ara txemmeḍ. Kkreɣ kan zla nečč nekkini. Nečč kan nekkini ass-agi, xaṭer. Leɛmer i tent-ččiɣ nekk tigi, tibuftatin-agi n temẓi. Leɛmer tent-ččiɣ, kullec ad tɛerḍeḍ. Ini-as alma tɛerḍeḍ ad d-tiniḍ ma yelha. Ala tigad-nni n smid ččiɣ-tent, ma d tigi n temẓin leɛmer akk i Kullec ad tɛerḍeḍ ma yelha neɣ diri-t. Akka, normalement akkagi. Nekkni kulci tigad n smid ččiɣ-tent, lɛali-tent, ma d tigi n temẓin leɛmer akk i tent-ɛriḍeɣ. Ad nwali ziɣ ass-agi ar Nna Newwara. Ɣur-neɣ d tigad n temẓin lɛali. D tigi i yeɛzizen. Uɛziz smid ɣur-i, la seksu-is, la tibuftatin-is, la. Kemm seksu n ubelluḍ a Nna Newwara. Ḥemmleɣ seksu ubelluḍ. Ma ulac ur d-igir ara ubelluḍ, ad ččeɣ seksu n temẓin. Ṣafi, wagi n smid texḍiḍ akk? Ah, jamais. Ur cexḍiɣ. Tenna-d teslit-iw, wala ma truḥeḍ ɣer tmeɣra, ilaq ad tesɛuḍ seksu. Lmerqa sɣur-s, seksu sɣur-m. Nniɣ-as kan s wakka ara xeddmeɣ. Ma ruḥeɣ ɣer tmeɣra, ad awiɣ seksu. Ternuḍ i deqqi-agi-nni ma teččeḍ deg-i. Ah, deqqi, jamais, wellah, ula yiwwas ma ččiɣ deg uzzal, neɣ jamais. Deg wigi tettetteḍ kul ass. Deqqi, deqqi, neɣ ula d amɣar. Amɣar iḥemmel deqqi. Deg-s i yettibnin, deg-s i yettibnin. Deqqi yettasmiḍ umɛic-nni yettɛicin yerɣan. Yettasmiḍ. Yettibnin. Yettibnin. Ur yesɛi dinna. D tidet. Kuni deg deqqi i d-nlul. Txeddem i deqqi, taddart-nneɣ akk txeddem i deqqi. Ɛmumti xeddment, yemma txeddem, xwalti xeddment. Amsal-agi n ideqqi ad d-nuɣal ɣur-s umbeɛd, aṭas i d-yessutren amsal-agi n ideqqi. Dak ma bɣiɣ ad d-uɣeḍ amsal ideqqi ɣer yiwet n xalti, ad nemsel dinna, axaṭer nekk axxam-iw atan, am dinna ur ilaq ara ideqqi, nettat tesɛa. Ad kem-awiɣ ad d-twaliḍ amek meslen. Amek i mettlen, bɣiɣ ad waliɣ amsal-agi n ideqqi. Ad kem-awiɣ, ad kem-awiɣ, akken ur ttḥar ara. Ncallah, ncallah. Ttḥar ara kan. Ad kem-awiɣ ad d-uɣeḍ ideqqi. Ncallah. Xedmeḍ tura a Nna Newwara? Tura ad as-xedmeɣ aseqfel akken d-ɛejlent. Ad wwent zik. Hatta lqedra tajdiṭ, ncerreg-itt. Ad nekkes seg-s aseqfel. Si zik akka i xeddmen medden. Ad nemḍel lqedra tajdiṭ, ad d-tekkseḍ seg-s qbel ad tt-tesxedmeḍ. Mi d tijdidin sehlent, yak? Tibuftatin-agi. Atan waqila bdant ttalint. Ttferrent tura dayen. Ttferrent ad. Umbeɛd ad n-tegreḍ ar daxel. Ad n-tegreḍ ar daxel, ad rekment. Hanti. Hanti hadi. A Nna Newwara, furrent-d neɣ? Dayen tura hanti fwant. Hanti d-tekkseḍ? Fwant, wenɛent. Akka lmerqa-agi. Ad nwali ziɣ. Ackit. Ad tettḥellil wara tt-yeččan. Atan ackit. Ad tettḥellil wara tt-yeččan. Yerna teččur d leḥcic. Eh, ziɣ a yelli. Am ackit. Akka d ṣṣifa lɛali. I tura d acu ad txedmeḍ, ad s-d-tegreḍ tibuftatin-agi? Ad s-greɣ tibuftatin-agi, atan nnefs akk d lxeḍra. Leḥcic, ih. Akken axir. Ad d-yas xfif. Ad asent-xedmeɣ cwiṭ n zzit. Akken ad serrḥent akka yakk. Yeɛni anti, hanti tura. Ṭṭfent am ackit-tent. Ha, hanti. Ur sɛint awren, ur sɛint. Hanti weḥd-sent. Ha-tt-an ihi tegzart ujenwi neɣ tibuftatin. Ad s-txedmeḍ cwiṭ n zzit tura? Ad s-nexdem cwiṭ n zzit akken ad ḍebɛent. Hanti. Imir ad n-terreḍ ar daxel. Ad tent-nger ar daxel, ad sent-nger cwiṭ n ticcert. D taneggarut. Axaṭer tura ggaren-d ticcert di lqelyan, zik ala. Zik nnan-am ilaq ticcert, arma laḥal ad d-tesserseḍ lqut-nni, ad s-txedmeḍ ticcert-nni akken ad d-tesraḥ rriḥa-nni-ines d lɛali-tt. Tura wellah ggaren-tt lqelyan. Ticcert telha d taneggarut. Imusnawen akk n tezmert qqaren-ak d taneggarut. Nekkni neggar-itt d taneggarut. Arma nekker ad nessers, ad nedzel deg ṣṣber d ticcert, ad ten-nejmeɛ, ad ten-nessexleḍ, ad sen-nexdem cwiṭ ifelfel azeggaɣ. Ula ma asen-nnan ur d-tasent, mi tedduḍ ad d-terẓeḍ amɛic-nni, ad sen-txedmeḍ. Dqiqa taneggarut kan. Tura ad hrent-iyi, ggarent kan. Awa, ticcert tesɛa les vitamines, mi ara tili d taneggarut. Zik-nni ɛziz ticcert, xaṭer ttẓunt medden di tebḥirt-nsen. Tura tettnuzu deg ubrid. Tura ticcert tettnuzu deg ubrid, ur tban ticcert, ur iban d lbaṛu, ur iban d acu. D amellal, ixuṣ rriḥa lɛali, ixuṣ, ggarent kan ijɣlen, ččaččarent, ggarent. Tegreḍ ihi tura ticcert-nni? Ad s-greɣ cwiṭ n ticcert-agi d taneggarut. Akken ad d-tefk rriḥa lɛali. Greɣ-as cwiṭ seg-la, tura s-rnuɣ cwiṭ. Teẓqaḍ lmerqa-yi ma Nna Newwara. Attan d lɛali-tt, telha. Maɛlic, xaṭer amɛic-agi obligé ad yelhu. D aḥerfi, naturel akken teqqar. Amɛic n ṣṣeḥ. Ur yesɛi lkulistirul, ur yesɛi. Jamais. Amɛic n zik-nni akka. Atan a yelli. Ad rekment. Yezqaḍ imi yeččur d leḥcawec-nni. Yeččur. Hatta. Ɛiwed kan ismawen-nsen a Nna Newwara leḥcawec-nni akk. Leḥcawec-agi, greɣ-asent lebqul. Greɣ-asent taɣeddiwt. Greɣ-asent bibras. Greɣ-asent lebqul, abeɛɛuq. Greɣ-asent tibidest n lexla. Atan yuɣal sebɛa isufar. Sebɛa isufar d acu? Waqila sebɛa. Isegzawen. Ayen ufar zdat i greɣ mejjir. Xedmeɣ-as ula d aɣrum, ur sexdameɣ azegḍuf, sexdameɣ mejjir, sexdameɣ acriwen n tɣeddiwt, sexdameɣ bibras, sexdameɣ cilmu. Wagi akk seggxen-d aɣrum. Yelha, Allah ibarek. Di lweqt n tefsut seggxeɣ cilmu. Yella daɣ cilmu, tessneḍ? Ur ssineɣ ara. Ah, wah. Ilaq ad ten-issineɣ akk, ad dduɣ yid-m. Cilmu-agi. Qbel ad yefsu wulmu, iggar-d kra n tzerzurin. I wulmum d acu? Iggar akka kra n tzerzurin akkagi, d tilebbaḍin. Akkagi, yettuɣal akka, asmi ara yefsu, yettuɣal d iferrawen. Mi nekkni asmi ara yili akken d cilmu, nettegg-d aɣrum. Yelha. Nettegg aɣrum n cilmu, mi t-id-ggwaɣ aha kan tura deg Ncallah. Mazal yewwa ara. Ad yewwu cilmu, ma m-d-ggwaɣ aɣrum n cilmu. Ncallah. Yiwwas a Nna Newwara ad dduɣ yid-m ar lexla, ad yi-d-tesfehmeḍ akk. Sɛiɣ snat lexlawi, sɛiɣ adrar Iwaqquren, sɛiɣ adrar Seggan, akken ay At Menṣur. Adrar-agi yesɛan tayda. Yesɛan cciḥ, yesɛan tayda, yesɛan azimba, yesɛan, wagi atan Sidi Sina. Ihi, nekkni nettegg-d aɣrum cilmum-agi, lweqt-agi tteggeɣ wigi, ad ggeɣ mejjir, ixef-nni kan n mejjir, tajlalt-nni-ines, akked d unnat-agi d-kkseɣ ass-a, bibras, ad as-rnuɣ azegḍuf. Ttewwiɣ-ten d aɣrum, acriwen-nni n tɣeddiwt, mačči qeɛdan-nni n berra. Ilqaqen. Wigad kan n daxel, ad ten-id-cerbeɣ. Ttewwiɣ-ten d aɣrum, d lɛali, ntett-it s umureǧ. Ḥemmleɣ ad ččeɣ s umureǧ, mačči s zzit. Ɣas akken sɛiɣ zzit, amureǧ d lɛali. Amureǧ i ḥemmleɣ ad ččeɣ yes. Aṭas i d-ugmeɣ ɣur-m ass-agi, a Nna Newwara, s teɣzi n leɛmer-im. Qqimet-d yid-neɣ ihi, ad twalim tibuftatin-agi, neɣ tagezzart n ujenwi, mi ara tt-id-nessers, aṭas n leḥwayeǧ timaynutin daɣen ara d-twalim yid-neɣ. Akka tettwalim ihi, wwant-d tbuftatin-agi, tent-ad sqaḍent, dɣa imi ččurent d leḥcic-agi akk i s-texdem Nna Newwara, Nna Tuberqay, atan ttnefnifent, rriḥa-nsent ay acek-itt. Ata nniɣ-awen-d ad twalim amaynut, atan ugar tili acḥal n snin ayagi ur t-walaɣ ara. Atan ass-agi nwala-t ar Nna Newwara, a Tuberqay. D acu ad d-tiniḍ ihi a Nna Newwara? Agar tili-agi, zik ulac d acu ara ssun leɛbad, ulac ameṭreḥ, ulac lmaṭla, ulac. Ttessun agar tin msakit. Ad s-rnun cwiṭ uceṭṭiḍ umendil, neɣ iḥebbel ad ṭṭsen. D ibeṭṭanen. D aya i ttessun. Sɛan ara d acu ara ssun. Wigi ẓeṭṭen-tt tbaqqurin-nneɣ, qqaren-asent Sut Belqasim Muḥend, tẓeṭṭa xalti Lwiza, ssneɣ-tt temmut kan ma mačči zik, taseɛdit-nneɣ, tin ay yemmuten akken yuma-nni i iɛeddan ẓeṭṭent. Ma d nekkini, am d-iniɣ agar tin, ur ẓḍiɣ ara, ur stufaɣ ara, ur ẓḍiɣ ara. Mačči d lewɛar i yewɛer uẓeṭṭa yeshel, mi ur stufaɣ ara. Yesɛa lmeḥna ma d leḥfaḍa yeshel. Ẓeṭṭeɣ iḍellaɛen, ẓeṭṭeɣ iḍellaɛen, ẓeṭṭeɣ leḍbaq i weɣrum. Nettawi-d lḥelfa-yagi, nẓeṭṭ leḍbaq i weɣrum, atan d'ailleurs tella dihin, awi-d tafelluct-nni, lḥelfa a Lydie. Tagi d lḥelfa, a Nna Newwara? Tagi nettuddu-tt, nessirid yes dduzan. Zik ulac akk ḥkaken-agi, s tagi wellah, s tagi nessirid. Ad neddem tikwal iɣiɣden, akka nessirid lkanun, nḥukk tibuxin-nni akk wali, nekkes-tent. S tagi akked iɣiɣden i nessirid dduzan, nẓeṭṭ iḍellaɛen, ẓḍiɣ leḍbaq, ẓḍiɣ iḍellaɛen, ẓḍan akk, yeɛni tiwaqqurin akk ssexdament mliḥ lḥelfa-yagi. Nxeddem-itt d igertil, nxeddem-itt d leḍbaq. S wagi xeddmen agertil-agi, yak? Agertil-agi, ggarent f ifeggagen. Ad s-ẓḍent izukar-ihin, ad s-grent f ifeggagen, ad s-ẓḍent. Tanemmirt a Nna Newwara, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Acu-t wawal n taggara ara d-tiniḍ? Ad d-iniɣ tanemmirt. Tanemmirt, azul fell-am, ṣaḥit. Tanemmirt s tussda. Tanemmirt. Ad ttekkeɣ akk azul akk. Ama di berra n tmurt, ama daxel n tmurt, ad ttekkeɣ azul d aḥmayan. Tanemmirt s tussda, ṣaḥit. Tanemmirt a Nna Newwara, ṣaḥit ɣef teqdimin-agi d tejdidin-agi, ad tesmektayeḍ akkagi. Aṭas i d-nugem ɣer ɣur-m s teɣzi n tudert-im, ncallah ad tḥeḍreḍ akk i lfuruḥ n warraw n warraw-im ma yebɣa uḥnin. Kunwi, ncallah ma tiliḍ, ma tɛiwneḍ, ad kem-nɛiwen. Ncallah, nɛiwen tamaziɣt-agi. D tidet akka, nɛiwen akk tamaziɣt-agi, nɛiwen taqbaylit-agi, wakken ad nuɣal ɣer tgemmi, ad nuɣal ɣer teqdimin, s teqdimin d tejdidin i nezmer ad naẓ ɣer